Un interes grandi tambe a bay pa mira con por resolve e tema di Cadivi, tanto pa Insel Air na Corsou como Tiara na Aruba. Nos a haya oportunidad cu e presidente di Venezuela, cu señor Ramirez, cu ta presidente, vicepresidente nobo di economia tambe, y tambe señor Jaua, cu un bes caba nos a papia telefonicamente riba e problema aki y despues a bin un prome release di toch un suma cu a yuda Tiara, pero na momento aki nos tin mester di suma adicional y e presidente a splica cu tin un problema mas amplio di divisas y un situacion economico cu a pone cu mester a inventarisa hopi cos na Venezuela, pero a bisa cu lo duna tur e atencion na e reto aki. Mester bisa cu e diferente tema aki cu a wordo discuti, tambe tema importante pa Hulanda, ta mustra mas con importante e hecho cu nos bay un bishita asina cu rey y reina, cu ta pone tambe pa Aruba e oportunidad di por alcansa acuerdo y por alcansa tambe acceso cu ora cu nos bay ariba nos mes ta mas dificil. Y na otro banda, di parti Reino y Hulanda ta reconoce cu ora nos tin compania di delegacion aki tambe ta trece un ambiente di fraternidad y amistad cu ta contribui grandemente na logro di mision aki. Y asina ayera nos a termina cu e ciclo di bishita na Latinoamerica, caminda cu e pensamento tambe di rey Willem Alexander, cu Aruba por bira e manera yama natuurlijke brug entre Europa y Sur America, a wordo ratifica na Venezuela, a wordo ratifica na Colombia, y ta mustra e importancia y e paso cu Aruba a bin tumando, cerando tur e contacto na Colombia, na Venezuela, na Brasil, y cada un poco poco ta cayendo na luga y ta mustra cu e vision cu nos tin awe, gara y tin tambe pa Den Haag, tin hopi oportunidad pa Aruba den futuro.